Ble dechreuodd popeth ar y radio y teledu ti? Oedd y canu mynd trwy cyfnod Eisteddfodau, fydd Nigel yn cofio Eisteddfod y Clwb Ffermwyr Ifanc. Oedd hi'n cofio ti. Good old days yn o. Ie, yn gyfyrddin. Be nelen ni ebyn rieni oedd yn cefnogi ni a mynd yn ni, tymod, at Mrs Ray Morgan oedd yn byw yn Cwman i gael gwersi. A wedyn, hwnna jyst wedi tyfu, bod yn gwybod, llais dad y ti, a ti'n mlaen. A wedyn ennill yr ban glas Eisteddfod, a wedyn meddwl, reit, sgwni os Gymrae blwyddyn bant, beth llai wneud ar llais yma. A wedyn, so 95 ymlaen, fi wedi gweithio ar Lwton Inand. Beth yw well ti de? Teledu neu radio? Mwy o ffys wrth dyledu. Ma fwy o ffys. So lot fe... Gyda radio, mae dych chi microffon. A sy'n eisiau chi fecso gormo fel chi'n edrych. A wedyn... Wel, sy'n ni yn y erbyn. A ni'n mynd edrych ar neb. A wedyn, chi'n... Mae'n od, chi'n enwedig y cyfnod clo, nes i ystyried mor bwysig oedd y cyfrwng radio, achos o ti'n cadw cwmni i bobl, wir yn cadw, i bobl yn byw o ben eu hunain. A o'n i darlledio gatre. A pwy fydde bod ti wedi gallu gwneud yna? So 2 awr bob dydd. A nes i ystyried, boes bach, mae hwnna'n bwysig i bobl. Ti'n cadw cwmni, ti'n cadw nhw fynd. A nes i bod yn hwylus, cadw fynd na sport. Felly fi'n joio, fi'n dwlu ar y cyfrwng radio. Mae'n lyflu. A chymryd, fi'n credu bod chi gyd wedi bod arno rhywben ar bore coffi, dy fi. Ni wedi, actually. Credu bod. Ti wedi bod mynd, well bod ni, achos ti wedi bod mynd ers 10 mlynedd. Ie, bydd hi'n 11 mlynedd i mis Mawrth nawr. Pwy ti'n enjoyo cael arno fwyaf? Dwi'n cael cymaint o amrywiaeth. Fi wedi siarad ar Sir Gareth, Sir Gerald, Sir Bryn. Fi wedi siarad ar Torion, Matthew Rhys, a Clive Rowlands a'i wraig, dethon nhw mewn i studio Llandaf. Ti'n cael tipyn o bawb arno, gyfag? Ti'n dod i abod rai yn well na i gilydd. That's rhoi model arno, dath arno yn noeth, yn borcyn. Fi cofio, oedd gyda ni ymchwilwyr cyffroes eisiau dod o rhywbeth newydd. Carwyn John, os ti'n gryndo, fe oedd e. A oedd e eisiau gwneud sgyrsiau am iechyd. Felly, i gael Dr Llunos Roberts mewn i sôn. Felly, o'n i'n siarad am gancr, a wedyn nath e feddwl, wel, achos bod radio di mynd yn weledol, eisiau gwneud pethau ar y cyfryngau cymdeithasol, dethon nhw mewn a male model noeth. Oedd wedi arfer wneud e, so stripo lawr. Bydd yn edrych fel, oedd yn? Sa'i cofio enw fe, rhyfedd iawn. Ond oedd y jingle larynx mas i gyd, a fyny o ni, gyda'r microffon, yn goffo siarad yn gall gyda'r doctor ynglyn a beth i wneud pan eich chi'n, goffo edrych ar eich bits a'ch hunan. Ond hefyd... Ond dim ond ti oedd gallu gweld e? Be fi'n gofio beth i ti, reit? BBC Llandaf, mae wedi symud nawr, mae gyda ni adeilad posh mawr a bwys gorsaf tren, reit? Ond yr hen BBC Llandaf, fi'n cofio gael Jiffy, oedd wedi cael y clean. Mae wedi cael popeth, Sian. Yn lun, cefn. Oedd y man ar Yn hyntedd y BBC, y ffoyer. A mae Jiffy, Sian a chasio i ti, o flaen y reception i gyd, a oedd pobl o bwys o reception i. Oedd fe'n rhoi cwtch i fe, Jiffy na bod pawb yn mewn briliad. Pe nesa, hei, ti eisiau gweld y graith syda fi? Trws yn lawr, yn y ffoyer, dangos y graith. O'n i'n gwybod, a just edrych a dadansoddi fyny. Y graith. Fi'n teimlo, bod fi'n nabod ti'n dda ers ni. Da iawn. Siani, gynda, un o'r y brif eitemau di ar y raglen radio yw Limerigau. Dwi'n rhaid? Ti'n derbyn degau nhw pob diwrnod, rhaid? A mae rai yn well na gilydd fi'n cymryd. Odyn. Felly ni'n mynd i ofyn nawr, rhaid, i ti wneud rhywbeth bach yn ni. Ni'n mynd i gymryd martes o dysgiliau di nawr. Sym rhaid i fi sgwennu Limerick, sym rhaid i ti sgwennu Limerick chwaith, achos ni di sgwennu'r penillion yn barod, Yn y gofed wneud i ganu nhw i ni. Ti'n fodla wneud? Canu Limerick? Wel, ie. Yn y dôn bing bongs, os ti'n rhaid. Reit. Ie. Ti'n gwybod? Right. Cana'r dôn i Sian. Bing bong, bing bong, bing bong. Ar y ffos y ffin. Oce, reit. Alla i ofyn i ti felly, Sian Cothi, i fynd i ganol y llwyfan fyna. Fe'n rhaid. Ac i fi twngmo lan bach yna. Rhaid, ni'n mynd i roi'r Limerick i ti ar yr autocue. O reit, fant yn un, Os i'n mot pwy na fe, Diolch beth am Sarra
yr un cyflwynydd mas o'r tri, triawd gore S4C. Hai, Tweedledum a Tweedledee. Mae Nigel lle cadw trefn. Odi e? Odi. Arfer handlo 30 metr. Oi, what's it going on? Mae nawr yn pandit ar y bib. Dim un rehen i chwythu bib. Bing y Sgim yn lot o beth eisiau, dyn ni? Rhaid ei gael gol. Jiffy, Jiffy, sy'n saron, bach y jawl o dwi'n ein gam. Falle bod ein coes ein chwym, ond smokin er diwedd frenin. Bing bong, bing bong, bing bong, bing bong, bing bong. Ti'n rinnig i'n raglen nes i wedi cael hwn i gwrdd. Ie, o'n i'n mynd i weid. Mae di canu dda'r Eisteddfod Maes Deg. A so ti'n ei clod i'n gadael? Wedi 74. Neu mae traw dad y ti. Diolch yn fawr. Dwi ddim yn gwybod beth yw traw. Pitch. Pitch. Ie. Os rhywun yn rhywun i gweud yn arth ti o'r blaen, mae'n traw dad y ti. Dyna pitch i wedi gweld ar y ca. Ti wedi canu jyst y byd i gyd, right? Le ti'n twmno lle gorau ti wedi canu? O, mae'n anodd, yn dre. Mae pob... Yrfa ti'n garon. Ie, wel, ti'n weithio, mae'r gynulleidfa chi'n nabod a mwyaf cartrefol, ti'n modd, yn wych, le ti'n gweld gwynebau, gweld emosiwn, a gweld pobl yn, joio. Pan ti'n mewn lle mawr fel, ti'n gwybod, sa'n gwybod, ti opera Zurich, o ti'n gweld neb, yn fe, diwch, ond oedd hwnna'n berfformio. A wedyn, mae'r canolfan ymlaen yn hyfryd, neuaddau cyngerdd mawr, ond ti'n fyn gweld pobl rhywun fath. Mae'n wahanol sgil o sicr ti, ond pan ti'n mewn neuadd, bentre ti'n gweld y bobl, mae hwnna'n gallu bod yn fwy scary wedi gwir, achos os dyn nhw'n yn joio, bydden nhw'n... Ond bydden nhw'n gwyneb ffra. Ti'n bod, sy'n byd wath o cyngerdd rhy hir. Ogen, ie. Ie, benni yn ei flas. Mae 2 funed o jokes na. Always. Angen wir. Right, fire round, quick fire round. Sian, heb warning. I ti, okay. Ateb mor gloi ti gallu. Right. Right, byth yn cael canu eto, neu byth yn cael marchogaeth eto? O, bydd yn cael marchogaeth eto. Ife, right, Eisteddfod neu Royal Welsh. Aren. Rai Welsh! Okay. Ti'n yr orsedd? Odw. Ti'n mas nawr, ten? I wastad yn gweithio wrth Eisteddfod. Eisteddfod, ond wastad tu ôl y microffon. Quick fire yw yn Sian. Sorry. Right, cwr merched neu cwr dynion? Wff. Cordynion. Right, het neu hedau. O, het. Okay, mae'n galed. Nigel neu Jiffy? Asio'r ddoi, a bydde fe... Get off! Neu Jiff? Bydde gyda chi'r specimen... The older version or the younger version? Ond well gael ti fwy o bleser gyda fi. Anyway,